buenas tardes, muy buen día para todos. Arrancamos la Parashat de Shavua que será esta semana Parashat Vaera. En la Parashat Vaera nos cuenta sobre las plagas. Una cosa muy interesante, en la segunda plaga que recibió Egipto fue las plagas de las ranas. ¿Cómo empezó la plaga de las ranas? Dice Midrash, salió una rana muy grande de el Nilus y entonces vinieron los egipcios y le pegaron con un palo muy grande. Entonces, ¿qué pasó? Se hizo dos ranas. Entonces, son dos. Le pegó otra vez. Se hicieron cuatro. Se hicieron cuatro, entonces pegó otra vez. Ahora se hicieron cuatro, le pretamos por cuatro, son 16. Luego otra vez se empezaron a multiplicar, a multiplicar. Y cada vez que le pegaban más, hacían otra vez más, otra vez más, otra vez más. Así es de que funcionaba. Pregunta el Stapler, un rabino muy importante que vivía en Nebrak, en su libro Birkat Pérez. Si los egipcios vieron que cuando le pegaban a una rana, entonces se convertían en dos ranas, entonces, ¿para qué le seguía pegando a la rana? ¿Para qué seguirle pegando? Ya viste que le pegaste una vez, se te hizo dos, no te sirve, ¿para qué le pegas otra vez? Contesta el Stapler. Antes voy a contar una historia. Hubo una persona que fue con el Stapler, le decía que yo tengo un problema, que yo me enojo y el hecho de yo me enojar me causa mucha pelea con mi familia, con mis amigos, mis seres queridos, en el trabajo. Alguien me hace enojar y yo saco de quicio y Barminam, lo que le pasa a la persona que está cerca mío, lo insulto, hasta que a veces casi las piñas me agarro, no sé lo que hacer, yo me enojo, no consigo parar. ¿Qué consejo usted me puede dar para que yo no me enoje más? Entonces, él le dice, el sniper le dijo, vos, yo tengo un solo consejo para darme, pero vos me tenés que mirar a mí la cara durante 2 minutos y no podés dejar de mirarme. Entonces, la persona esta no sabía mucho lo que hacer. Digo, pero le digo que lo mire, bueno, lo mira. Y lo empieza a mirar fijo a la cara. Un rabino daba mucho miedo. La gente que estaba con el sniper temblaba del miedo. Lo mira a la cara fijo y de repente le empieza a sacar la lengua, a torcer la boca, a los ojos, así moverlos raros los ojos, a fruncir la nariz, a hacer todo tipo de caras raras, le hace así. Y entonces no sabía qué le hacía, pero bueno, le decía que lo mire, como no lo va a mirar. Y lo miraba así, otra vez hacía cara rara, otra vez cara rara, así, así, sacando la lengua, como si fuera un loco. Terminó, pasaron 2 minutos y dijo, vos ves, así es como ser una persona cuando está enojada. Así te ves vos. En ese momento se explica estar por lo mismo acá. Una persona que está enojada no tiene noción lo que hace, no tiene perdido todo el intelecto, no hay lo que explicar, no querer yo te explicar, hacer la matemática, no sirve de nada. La persona perdió todo la racionalidad que él tiene. Entonces el egipcio, ¿verdad? Le pegaba, decían dos, dos estaba enojado, pegaba dos en cuatro, se enoja mal, le pagan cuatro, se hacen 16, se sigue más alejado, entonces pará querido, pensá, dice, no hay pensar. La persona que se enoja no piensa. Besat Hashem, que nos pongamos las pilas, no nos enojar, la persona no es un loco. Muy buenos días para todos y todo lo mejor.